Yeni bir videodan da herkese merhaba. Ben Sefa Kandemir. Bir tarafta Jayco C7, diğer tarafta Tiggo 8 Pro Max. Kim kazanacak? X'larca hoş geldiniz. Chery'nin gerçekten hiç beklenmedik bir anda piyasaya soktuğu Tiggo 8 Pro Max modellerinden hemen sonra nihayet fiyatları açıklanan Jayco C7 sonrasında büyük bir kitlenin kafasında şöyle bir soru işareti oluştu. Acaba hangisini almalıyım? Yalan yok dostlar. Gerçekten bana da sorduğunuz zaman ben de hangi modeli seçmeniz konusunda net bir cevap veremiyorum. O halde her iki modelin de öne çıkan özelliklerinin kıyasıya rekabet ettiği kim kazanacak? X-Large başlasın. Şunu en başta açıklamakta fayda var. Jayco, Chery'nin 2023 yılında kurduğu ve tamamen SUV modelleri satan bir markası. Yani bugün Chery'de satın almış olsanız, Jayco'da satın almış olsanız tamamen aynı arabalar. Hatta şu bilgiyi de ekleyelim. Bugün Türkiye ve Avrupa'ya gelen J7 ve J8 modelleri de aslında Chery'nin birer otomobil modeli. Fakat ülkemize Jayco markası altında geldiler. Yeni Chery Tiggo 8 Pro Max'e önden baktığımızda bir kere artık uzun zamandır alıştığımız ve trafikte sıklıkla gördüğümüz bir suratı görüyoruz. Burada devasa bir ön panjur. Üzerinde yıldız galaksi andıran taşlar, panjur etrafında Max modelleriyle gelen eklenti ve çok karizmatik tampon tasarımıyla güçlü bir duruşa sahip. LED farlarla perçinlenen bu duruşun aksine Jayco J7 özellikle siyah rengiyle daha ağırbaşlı ve sert görünüyor. Tiggo 8 Pro Max'ten daha büyük bir panjur, üzerinde Jayco logosuyla inceden bir korkutan J7, üstte gündüz ve sinyal, tampon üzerinde ana far grubuna sahip. Ön tasarımda iki tarafında gol atması zor gibi görünüyor. Profile geçtiğimizde maç biraz daha kızıştı. Jayco J7 daha sert ve imza niteliğinde omuz çizgisini arka kapının sonunda tasarıma yedirmiş. Camlar da arkaya doğru gidildikçe kısılsa da D sütununda sonlanmayıp adeta bagaja uzanıyor. Bunun sonucunda hem daha uzun görünen hem de daha sert görünen J7 bu tasarımı bu yakışıklı jantlarla tamamlamış. Tiggo 8 Pro Max ise önden göründüğü kadar sert değil. Daha yumuşak ve kıvrımlı hatlara sahip olan Tiggo 8 Pro Max arka tamponun genişlemesiyle daha geniş ve kaslı hissettiriyor. Yan camlar J7'nin aksine D sütununda sonlanmış. Jantlar burada da bir hayli yakışıklı, bunları beğeniyorum. Ne dersiniz dostlar? Ben golü J7'ye veriyorum profilde. 0-0 devam eden maç profilde J7'nin golüyle 1-0 oluyor. Ve maçın ilk yarısına neredeyse gelirken gollerin peşi sıra geleceği kısma geldik. Tiggo 8 Pro Max, Max güncellemesiyle birlikte arka tasarım konusunda çok farklı bir seviyeye çıktı. Haydi bismillah, üst baştan başlayalım. Burada yenilenmiş spoiler ve stop lambası ilk çalımı attı. Aşağıda boydan boya uzanan tek parça halindeki stop ve içinde ön panjurda olduğu gibi sonsuzluğun temsil edildiği animasyonlarıyla gerçekten en beğendiğim stop tasarımlarından birine sahip kendisi. Sadece stoplar mı bu kadar hoşuma giden? 4'te egzoz çıkışıyla bu difüzörde beni benden alan tasarımlardan oldu. Jayco J7 ise gizli silecekli arka camı, doğal spoilerı ve yine bu boydan boya uzanan stop lambasıyla daha sade bir arka tasarıma sahip. Farlardaki tasarım detaylarının stoplarda kullanıldığı arka tarafta sadelik hakim. Hatta şu tampon üzerinde eğer ki böyle egzoz çıkışları olmasın elektrikli bir araba derdim kendisine. Köşelerdeki bu sahte havalandırma çıkışlarını da atlamayalım. Jayco J7 genel olarak da öyle fakat özellikle arka tarafta daha premium ve lüks bir görünüme sahip. Peki boyutlarda durum ne? Yeni Tiggo 8 Pro Max 4720 mm ile J7'den tam tamına 220 mm daha uzun, 1860 mm ile J7'den 5 mm daha dar, bak bu önemli, ve 1705 mm ile 25 mm daha yüksek boyutlara sahip. Yani J7 Tiggo 8 Pro Max'ten daha kısa, daha geniş ve daha alçak bir SUV. Yalnız böyle deyince de biraz tuhaf oldu ama dingil mesafesinde Tiggo 8 Pro Max 2710 mm ile J7'den 38 mm daha uzun. Tiggo 8 Pro Max burada farkını ortaya koyup bir de üstüne arka tarafta attığı golle beraberliğe uzanıyor. Maçın dış tasarımdaki beraberliğini net biçimde bozarak farkı da açacak yeri şüphesiz iç mekan olur. Tiggo 8 Pro Max iç mekanda rahat ve konforlu koltuklarla girişini yapıp bu klasik direksiyona devam ediyor. Direksiyon arkasında ise Max modelleriyle yenilenen ve işlemcisi tamamen değişen toplamda 24 küsur inçlik görünürde tek parça kullanımda iki ayrı ekran duruyor.
Ekranın genel konumu, çözünürlüğü, teması ve renkleri gerçekten başarılı. Bunu halihazırda Tigo 8 Pro kullanan herkes de gayet iyi biliyor. Max güncellemesiyle değişen işlemci sonrasında artık daha atik ve hızlı olan bu ekranların altında boydan boya uzanan havalandırma çıkışları ve orta konsol üzerinde böyle küçük eşya gözleriyle birlikte şık bir vites koluyla hızlı ayar tuşları konumlanmış. Devamında da içinde saklama alanı bulunan kol dayamayla kokpit klasikle moderni çok güzel şekilde harmanlamış. Ama Jayco şeyi de öyle mi? Koltuklar Tiggo 8 Pro Max modellerine göre biraz daha düz, onu kabul ediyorum. Yine elektrikli olan bu koltuklara oturduğumuzda tasarım olarak Chery modellerine bir hayli benzeyen direksiyon ellerimizin arasına geliyor. Üzerinde Jayco logosunun olduğu bu direksiyonda iki modelden de bir gol çıkmaz. Tasarımı ve duruşu başarılı olan bu direksiyonun hemen arkasında ise 10.25 inç büyüklüğünde ve Chery modelleriyle aynı işlemcinin kullanıldığı bir dijital gösterge ekranı duruyor. Buraya kadar bir farklılık yok gibi hala. Ama şöyle bir uzaklaşıp konsola baktığımızda aradaki dağlar kadar farkı da çok net biçimde görüyoruz. Dostlar, hani soruyorsunuz ya Tiggo 8 Pro Max mi yoksa Jayco J7 mi diye. İşte bu soruya vereceğimiz cevabın %80'ini burası oluşturuyor. Daha hareketli ve girintili çıkıntılı olan konsolun tam merkezinde 14.8 inç büyüklüğünde dokunmatik multimedya ekranı J7'nin öne çıktığı yerlerden. Bu ekran arabanın tüm iç mekanını değiştirirken kullanımı da kolaylaştırıyor. Ekran kalitesi konusunda yine oldukça başarılı olan J7 şu BYD modellerinde olan dönen ekrandan getirse buraya 10 numara olur gerçekten. Tiggo 8 Pro Max'te olan klima kontrol ünitesinin olmadığı J7'de orta konsol üzerinde kablosuz şarj pedi ve saklama alanı üst açık şekilde konumlanmış. Yine bardaklıklarda üst açık şekilde burada duruyor. Vites kolu ve mod seçim tekerinin hemen elinizin altında olduğu J7'de içine eşyalar koyabileceğiniz kollama da burada duruyor. Onun dışında açılır panoramik cam tavan her iki modelde de mevcut. Dostlar, sahiden burada golü atanı bulmak bir hayli zor. Her iki modelde başarılı bir oyun oynasa da iç mekanda ben golü J7'ye verdim. 2-1 olan maçta arka koltuklarda Tiggo 8 Pro Max'in daha uzun dingil mesafesine rağmen J7'nin iyi diz ve baş mesafesi mücadeleyi koruyor. Buna karşın Tiggo 8 Pro Max'in 7 kişilik oluşu ihtiyaç halinde olası bir golün de kapısını aralar. İç mekanda ağırlığın tasarımdan olması J7'ye golü verecek gibi oldursa da 7 kişilik oturma dizeni her iki tarafa da birer gol yazıyor. 3-2 devam eden maçta artık son düzlüğe girmek üzereyiz. Belki bir gol bagaj hacimlerinden çıkar diyerek Jayco J7 Tiggo 8 Pro Max'in 479 litrelik bagaj hacminde 424 litrelik bagaj hacmiyle bir gol daha yiyor. 3-3 tekrar beraberliğe yerleşen maçta pek fazla golün çıkmayacağı güvenlik özelliklerinde Tiggo 8 Pro ve Jayco J7'de yokuş iniş kontrolü, 360 derece kamera sistemi, ön, yan, orta ve perde hava yastıkları, akıllı hız sabitleyici, kör noktanızda kalan araçları fark etmenizi sağlayan kör nokta uyarısı, şerit dışına çıkmanıza izin vermeyen şerit takip asistanı, trafik işaretlerinin tanıma sistemi, önünüze aniden çıkan ve olası bir kazaya sebebiyet verebilecek araç, yaya ve bisiklet tanıma özelliklerine sahip olan aktif acil durum freni ve daha birçok aktif ve pasif güvenlik özelliğiyle sistem tarafında her iki modelde çok başarılı ve ortak sistemleri kullanıyor. Buna karşın her iki modelinde resmi bir Euro NCAP testi bulunmuyor dostlar. Ve eğer ki Avantgarde modellerindeki motorla maça girsek kesinlikle gol sahibi olup maçı almaya yaklaşacak Tiggo 8 Pro Max yenilenen motor seçeneğiyle mücadelede sönük kaldı. Tiggo 8 Pro Max 1.6 TGDI motorunu aynen kullanmaya devam etse de beygir gücü 145'e düştü. 275 Nm torka sahip olan bu motor 7 ileri DCT otomatik şanzımanla yönetiliyor. Jayco J7 ise birebir aynı olarak 1.6 TGDI 145 beygir güç 275 Nm torka sahip. Şanzımanda yine 7 ileri DCT otomatik. Beraberliği kağıt üzerinde maksimum hızla bozan Tiggo 8 Pro Max maksimum 190 km/saat son hıza ulaşabilirken Jayco J7 maksimum 180 km/saat son hıza ulaşabiliyor. 4-3 öne geçen Tiggo 8 Pro Max 0'dan 100'e 10.6 saniyede ulaşabilirken Jayco J7 10.8 saniyede ulaşıyor.
durum 5-3 olurken Jayco J7 ortalama yakıt tüketiminde 7.2 litre ile 7.3'lük Tiggo 8 Pro Max'e golü atarak durumu 5-4 yaptı. Bir golde sırf karbondioksit tüketimi için beygiri düşürülen Tiggo 8 Pro Max'in 171 gram bölü kilometresine 169 gram bölü kilometre ile atan Jayco J7 durumu 5-5 yaparak maçı bir kez daha beraberliğe getirdi. Maç fiyat listesiyle penaltılara giderken heyecanla durağa çıktı. Chery Tiggo 8 Pro Max iki farklı donanımda geliyor dostlar. Intelligent donanımda 1.912.000 liraya satılırken Exceptional donanımda fiyat 2.062.000 liraya çıkıyor. Jayco J7 Tiggo 8 Pro Max'in gri seviyesi fiyatına Revive 2 çeker versiyonda 8.000 liralık farkla 1.920.000 liradan giriş yaparken 4x4 versiyonda 2.090.000 lira etiketlenerek 38.000 liralık farkla 4x4 seçeneğini sunuyor. Ne dersiniz dostlar? Kim kazanacak X-Large'da bu fiyatlarla maçın kazananı kim olur? Yorum sizde. Kıyasıya geçen bir maç ve kıyasıya bir skor. 5-5'lik bu skorda fiyatlar maçı kazanmayı sağlar mı? Bunun yorumu ve maçın kazananı sizin yorumlarınıza belli olacak. Benim şampiyonum 4x4 oluşu, etkileyici iç mekanı ve yakışıklı tasarımından dolayı J7 oldu. Peki sizin kazanınız kim? Onu da yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca aklınıza takılan her şeyi yine yorumlar kısmında birlikte tartışabiliriz. Sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.